Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dor bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, así. Aijja óilde 23 tarík, 4 mac, 2025. Mara dor bái, Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore hás gorí yíanor rimandottú nelai yían aró matta ziyól mari diye, ziyólor hókum fúnai no de de, zulum gorer dinor kessú hóbor loi yíanor. Ar hás gorí yían héndilla Mog bagire din ba din hámla goríbolla bóli héna Bangladecót inti toiyari gorer dinor kessú hóbor loi. Ar hás gorí héna Daktor Yunusor zimmadar Daktor Rahmanor torfottún héndilla Rohingyar wafes dóna nakamiyab óiye de inor kessú hóbor loi yíanor. Ar hás gorí héna Arkanor bútore ze ekkán Coppiyo town asé, Coppiyo townor mazé hás gorí héna gesor kuar mazé Mog bagir torfottú hámla gorí yíanor héndilla tiañ dolal tiañ ókkol luksán goríbolla military kucíc gorer dinor kessú hóbor loi asé házir. Mara dor bái, hás gorí Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore yar agottún rimandot diyanor ódede loi zaiyóne Banarbonor mazé ziyól mari diye, yar baade aró matta héndilla 8-10 dinor rimand saiye, hér bútore 8 din rimand diyan aró matta nelai yíanor gotá héilla héndilla áte thénge hora diyanor ibáre. Ziyólor bútore zendilla zulum goron asé, héndilla zulum gorí baade ar áte thénge hora diyanor baáre neladde thaim ibá mazé hás gorí ibá duiyór hotá hoitó saiyé de. Bangladecór fulicor zimmadar zin indur fuain ókkol asé, ítara asé de nolla bóli hoinar. Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore fura Rohingyar koumor uggúa zimmadarore duiyór foijjonto hotá hoibálla ki no de, mouka no de. Ohu ha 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 hoinar, théli yíanor lastor mazé garir mazé tuli di. Ibáre mara dor bái endilla zulum goijjé de, ze zagar mazé rimandor mazé raikké, rimandor mazé zedún mara dóra goron asé, edún mara dóra goijjé, ar zedún héndilla taráttu kanuni sáza diya fore, edún sáza di baade ibáre kulle kul sá gorí ki gorí félaiye, norom gorí félaiye. Ibá áñçi yíanor zadde, áñçi thénge biri diya, hái marer diya, onor ot faiya, ar ibár zubanottú ibár gar hálot loi yíanor. Beggúne sailé hoi faijjó de héndilla ekkán hotá. Ibáre ódor biyót ki goijjé, zulum goijjé. Ibá só aró fañs zon sáñti asé de beggúnore de ki goijjé, héndilla zulum goijjé. Mara dor bái, Bangladecór fulice zodi tarare gireftar goijjé zodi hoó de óile, fulicor torfottú honó ekkán kes di no fare de, bála ekkán tarare ziyól borabor gorí di fare de, héndilla ekkán kes di no fare de, nolla bóli hoinar ek haza rimandot der, ek haza ibáre kuthot tuli yíanor faisala goríbolla ki gorer de, kucíc gorer de. Te aijjó foijjonto ibáre bana border kes, nan border kes di fare de, oinno ekkán kes loi baze yíanor di no fare, lekin tou fulicor zimmadaror torfottú e hotá hán hoiyé de, ibá hátiyar faiye, bad baki yá bade thiañ faiye, yá bade cúna faiye, sisin Arakan óile border kes. E sairgán foijjonto kes iín loi yíanor ibáre ziyólot hókum gora giyé, en hoinar lastor mazé zibá indur fua asé, íte lastor mazé speech diye de dahá zar, ítar torfottú hoiyé de endilla dahá zar. Te mara dor bái, ibáre ziyól dibolla Bangladecór hókumote honó ekkán kusúri no fanor duara bena kusúr manúicoré dóri yíanor hodún cóñço cóñço hodún kes loi yíanor ibáre ki goijjé diya, Bangladecór mazé ibáre ziyólor mazé mari diye de gotá héilla. Gotá héilla ibáre ziyól maijjé de ar ho bosór maijjé hon zagar mazé ziyólor mazé raikké hotá hán uddúa social mediar mazé aijjó sóiyi bábe fúnai no de. Ar ho bosór maijjé de, ibáre ki kes loi yíanor maijjé de, ki kes loi yíanor ibáre bazai yíanor ziyólor mazé hókum goijjé, ar ziyólor mazé ibáre ho bosór maijjé, e hotá hán fura Rohingya koumor óite ar zedún Rohingya hotá de Bangla hotá buzé, honó uggúa Bangladecór maincór uddúa no hoi yíanor Bangladecór hákim ókkole héndilla honó afan hókum gorí yíanor fulicor áte héndilla adalotor mazé faisala gorí yíanor lastor mazé ar Abu Ammar Jununi sáfore hás gorí yíanor ziyól mari diye. Mara dor bái, hás gorí yíanor Bangladec hoó de nan kintu Islamolla moriya. Tará Folostinolla abas tulor beci, kintu dhákor dec de nan Arkan asé, Arkanore maa boin ókkolore dine raite rape gorer Mog bagiye, Mog terroriste. Honó haban military genocide goijjé. Héndilla genocide gorí lak lak manúic ókkol Bangladecór mazé asé háraloi de, héndilla hodún koumor uggúa leader boinné de. Ei koumor leader uore dóri yíanor ze Bangladecór hókumote Islam dec ói baade uddúa, raza Islam, beggín Islam, montri Islam, parliamentor zin joj ókkol asé beggún de Islam, Islam ói baade uddúa héndilla honó haban uggúa Rohingyar army chief uggúa maincóre dóri yíanor uggúa commander ore aijja ziyólor mazé tará golai diyé. Mara dor bái, hás gorí yíanor ítara Bangladecór bái enedde boin ende onnanno asé Islamor decór mazé aró zulum beci der nan ehónor thaimor mazé ki gora zar, añárar torfottú buza zar de endilla dahá zar. Aijja son, Mog bagiye Rohingya koumore genocide gorí yíanor Bangladecót foóñsai di baade aró ehónor thaimor mazé zin gorónor bútore asé, inore genocide gorer. Faní kélar mazé, faní kélaibolla bóli hoó na, Bangladecór border loi, Bormar border loi Bangladecór bútore 10 kilomitar, 10 kilomitar añára Rohingya hotár mazé, Borma, añárar Arkanor hotár mazé óile 10 mail foijjonto bútore mikká aiyénar. Aró 10 mail foijjonto zaga Bangladecor bútore aiyénar, héndilla ekkán zaga ma Bandorbon hoódde zaga hínor mazé, Fanikalar mazé Mog bagir leká diyanar hona hoban, Borma leká diyanar, Mog bagir bóta di, Mog bagir fezomma fiskol loi, Mog bagir logo diya bazu gat diyanar, fura miyala fuain, morot fuain, hona hoban, zin Mog ókkol, Murung ókkol, aró Hindu ókkol, aró oinno oinno koum, Sakodde, Marma koum, beggín miniyala tará Mog ókkol loi fáñti ki gorí farer, enjoy gorí farer Bangladecor bútore. Lekin uggúa Rohingyar uggúa lidar uggúa hátiyar dóijje de íba ki óigiyoi, terrorist óigiyoi. Yohudi ókkole, Buddhist ókkole, Mog ókkole Bangladecot aiyéne enjoy gorí farer, Fanikalar mazé nasi farer, fiskol fezol loiyéne, enne hono terrorist noó, kintu lekin Rohingyar uggúa hátiyar dóri tíyai de íba ki óigiyoi, terrorist óigiyoi. Toi aró soón onora, Mog bagi aró zaga de zin MPBA fulic de, fulic ine kuccál hái hái enar, tará nasa sasa ene átot tali marer, enjoy gorer de insar. Taráttu matár mazé báfon accíl na hon decór bóta, logo gat di de hon decór, ítara hon decór manúic, ítarattú ekkán báfi saá faccíl. Kintu ítara no báfi enar aziya Mog bagire Bangladecor mazé democracy hísabe gorí kúli diyanar Rohingya koumor zin hátiyar dóijje party ókkol asé, tarare ziyólor mazé golai félai de endilla dehá zar. Morodor báin, Allah taala Bangladecor hefazot goríballa dua goríba. Arkanore kobza goijjé zeto no lage, Bangladec Sitangore confirm. Mog terrorist ziba koum asé, íba tin din Bangladecor hamla goríbo, goríbo. Toi onora Allah taala Bangladecor hefazot rakíballa buli hoinar, Bangladecor public óite, Bangladecor zonogon, Bangladecor fulic, RAB, beggúnore añárar torfóttun, Rohingyar torfóttun cúkuriya. Zoldi tú zoldi añára Abu Ammar Junus sábre Allah taala tuáñrare hedayet den, ekkán íbare eri di. Morodor báin, aró sáte sáte hás gorí enar Arkanor bútore hás gorí enar Rohingya koum genocide kene Bangladecor mazé faraiyé de, endilla hoddúr Rohingya koumore Bangladecor ziba Doctor Yunusor zimmadar, ziba Doctor Rahman asé, ibar torfóttun héndilla Arkanor mazé Rohingya ókkolore diballa buli héna nakamiyab óiye buli héna ibar torfóttun hotá hoiyé de dehá zar. Yar age military loi Aung San Suu Kyi loi hotábattári hoilé, lekin habar sunnar sáte diya no. Ehónor thaimor mazé Arkan hoóde nan mazé cánti amol nái. Ehóno areggúa terrorist group or átor mazé Arkan hoóde nan. Ítara keéngorí añára manúic diyum, ítarallá añára honó habar sunnar nái, ítara honó nationality government no. Ar hé decor government loi enar muúntu aiyé de thaim inor mazé hotábattári hoói enar Arkanor mazé cánti amol gorí baade zodi Rohingya ókkolore zodi Bangladecottu diya fore zodi hoóde óile diyum buli héna endilla Doctor Rahmanor torfóttun elan goijjé endilla dehá zar. Morodor báin, aró sáte sáte hás gorí enar Arkanor bútore ze ekkán Shopiu town asé, town enanor mazé kudurotir gas uddá ar kudurotir tel ókkol uçí de. Héndilla uggúa gasor kuar mazé military ye yar age dohól goijjé, dohól gorí baade híbattú gas tuli ané héndilla Amerikare becer, héndilla honó Bormar mazé estemal gorer. Ehónor thaimor mazé Arkanor bútore 14 cóor kobza gorí félai de, ér bútore Shopiu town ot kessú town ókkol kobza goijjé. Ze ekkán ehón gasor kudurotir gas uçédde asé, zaga hínanore kobza goríballa buli Mog bagir torfóttun military loi mukabela goríballa buli héna héndilla torfóttun elan goijjé. Ar din bodin hoyek dinor bútore hámaka gasor kua tará kobza goríbo buli héna héndilla torfóttu hoóde. Taráre óile noóile taráre hámela gorát tákibo. Ar Cinar loi na tará boithókor sáte héndilla Mog bagi loi tará dunú dormiyanor mazé boói enar Arkanor mamalaré hól goríballa tarár torfóttu kucíc gorér. Aró sáte sáte hámela ókkol gorí enar gasor kua íbare kobza goríballa buli hénar Mog bagir torfóttu furafuri kucíc gorédde héndilla dehá zar. Ar hás gorí ene gasor kua híbattún ek bosóror bútore héndilla 7 biliyonor uore foijjonto US dollar thiañr besa kina, gas odde tel besa kina gorédde héndilla dehá zar. Ehónor thaimor mazé Mog bagiye íba foijjonto kobza goríballa ki gorér, kucíc gorér. Morodor báin, aijja añár hóbor óilde dúr, onora fadde óile video bec bec gorí share goríba, take fottek uggúa báiyor hañsá dinna gorí anar, ar faredde óile añára Abu Ammar sáb, Abu Ammar Ataullah sáb olla buli héna beggúne ekka dua goríballa acá gorír. Toi morodor báin, zodi gom lage, zodi hoódde óile Rohingya News TV mazé subscribe goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.